Helo, a chroeso i Uned 9, y cwrs Sylfaen. Yn Uned 8, edrychwn ni ar 3 arddodiad, 3 preposition, 3 gair bach. Ar, i ac at. Yn Uned 9, dyn ni'n cario ymlaen gyda'r gwaith yma, a dyn ni'n edrych ar 3 arddodiad arall. Am, wrth ac a. A gyda to bach. A. Ond yn gyntaf, am. Felly fel arfer mae pobl yn meddwl am, about. Am. Beth am? Beth am fynd i gael coffi yn y caffi? Beth am gacen pen-blwydd? What about beth am? Ond, gwrandewch. About me, amdana i. Amdana i. Amdana i. Am, what about me? Beth amdana i a chi? Beth amdana i? Felly, mae am yn gweithio fel ar ac at. Amdana i, amdana ti. Beth amdana ti? Felly, triwch weithio allan. Try and work out. Triwch weithio allan. Beth yw, what about him? Beth amdano fe? Hi. Beth amdani hi? Ni. Beth amdano ni? Chi. Beth amdano chi a nhw? Beth amdanyn nhw? Felly, amdana i, amdana ti, amdano fe, amdani hi. Amdano ni, amdano chi, amdanyn nhw. Ac wrth gwrs, amdani yw llyfrau darllen i ddysgwyr Cymraeg. Amdani, let's go for it. Amdani, ond about her, amdani hi. Felly, yn aml iawn, am yw about. Siarad am, poeni am, ysgrifennu am, about. Felly, cyfieithwch, translate. I'm talking about you. Dwi'n siarad amdana ti. I'm talking about him. Dwi'n siarad amdano fe. I'm worried about him. Dwi'n poeni amdano fe. I'm worried about them. Dwi'n poeni amdanyn nhw. I'm writing about them. Dwi'n ysgrifennu amdanyn nhw. I'm writing about you, chi. Dwi'n ysgrifennu amdano chi. Felly, yn aml iawn, am yw about, ond dim bob tro. To look for yw chwilio am. To wait for yw aros am. Felly, tipyn bach mwy o gyfieithu, translation, tipyn bach mwy. Chwilio am, aros am. I'm looking for him.
Dwi'n chwilio amdano fe. I'm looking for them. Dwi'n chwilio amdanyn nhw. I'm waiting for them. Dwi'n aros amdanyn nhw. I'm waiting for you. Ti. Dwi'n aros amdana ti. Iawn, felly arddodiad 1, am. Tic. Arddodiad 2 yw wrth. Wrth bai, ia? Dwi'n sefyll wrth y wal. Mae ffenest yma. Dwi'n sefyll wrth y ffenest. Mae cwbwrdd yma. Dwi'n sefyll wrth y cwbwrdd. Reit, mae wrth dipyn bach yn wahanol. Just a little bit different. Gwrandewch. Arna i, ata i, amdana i, ond gyda wrth mae o. Wrtho i. Yeah? Wrtho i. Wrtho i. Wrtho i. A chi? Da iawn. Wrtho i. Ac wedyn ti. Wrtho ti. Wrtho ti. Ac wedyn mae'n normal. Mae'n normal. Dim problem. So fe, wrtho fe. A chi? Wrtho fe. Wrtho fe. Hi? Wrthi hi. Ni. Wrtho ni. Chi. Wrtho chi. Nhw. Wrthyn nhw. Wrtho i. Wrtho ti. Wrtho fe. Wrthi hi. Wrtho ni. Wrtho chi. Wrthyn nhw. Nawr, mae wrth yn bwysig achos to tell yn Gymraeg yw dweud wrth. To say, dweud. To tell, dweud wrth. So, gwrandewch. Dwedodd e wrtho i. He told me. Dwedodd e wrtho i. Dwedodd e wrtho i. Triwch e. Try it. Dwedodd e wrtho i. Felly, beth am he told you ti? Dwedodd e wrtho ti. He told him. Dwedodd e wrtho fe. He told her. Dwedodd e wrthi hi. Ni. Dwedodd e wrtho ni. Chi. Dwedodd e wrtho chi. He told you. A nhw. Dwedodd e wrthyn nhw. Beth am he told Sam? Dwedodd e wrth Sam. Yeah? Cyn enw, dyw wrth ddim yn newid. Dwedodd e wrth Sam, dwedodd e wrth Mair, dwedodd e wrth Alaw, dwedodd e wrth Dafydd, dwedodd e wrth y plant. Ond he told them, dwedodd e wrthyn nhw. So, arddodiad 2, wrth, tic. Mae un ar ôl. Ac
mae'n hawdd, does dim problem. Yr arddodiad yw a. A gyda to bach. A. A dyw a ddim yn newid. Fel ar, arna i, at, ata i, am, amdana i, wrth, wrtho i, dyw a ddim yn newid. Felly, dyn ni'n dweud, I spoke to you, siaradais i a ti. Ddim newid. Siarad a, cytuno a, to take, mynd a, to bring, dod a, ond dim newid. Yn briod a. Dwi'n briod a Dani. Yn Saesneg, I'm married to, yn Gymraeg, yn briod a. Ond mae a yn neis, dim newid. A dyna ni, uned 9. Dyna ni wedi dysgu am, wrth ac a. Ond yn uned 8 ac uned 9, dyna ni wedi dysgu i, ar, at, am, wrth, a. Pob lwc. Os ydych chi'n mwynhau'r fideos, cofiwch edrych ar YouTube Dysgu Cymraeg.